23 ҫул каялла парламент Чӑваш Республикин тӗп саккунне йышӑннӑ. Нумаях пулмасть унта улшӑнусем кӗртрӗҫ. Конституци стратегиллӗ тӗллевсене пурнӑҫлама, региона малалла аталанма, ҫын пурнӑҫне лайӑхлатма май паракан тухӑҫлӑ ӗҫлекен инструмент пулса тӑмалла. Ҫак паллӑ кун пирки аса илтернинчен пуҫланчӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗ. Иккӗмӗш вулавра ҫитес виҫӗ ҫулхи хыснана ырларӗҫ. 2024 ҫулхи хыснара тупӑш 90 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Тӑкак вара 91 миллиард тенкӗ. 900 миллион тенкӗ таран республикӑн тупӑшӗ хӑпарнӑ. Ӑна регионӑн аталанӑвне шута илсе палӑртнӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думи ҫӗршыв бюджетне улшӑнусем кӗртни Чӑваш Енӗн 2024 ҫул хыснине тата 4 миллиард та 600 миллион тенкӗлӗх ӳстерет. Ҫитес ҫулта нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑх ачасене хваттерсемпе тивӗҫтерме 762 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ 160 ҫемье, 404 тӑлӑх ача пурӑнмалли вырӑнлӑ пулмалла. Ку 2019 20-мӗш ҫулсемпе танлаштарсан пилӗк хут чылайрах. Хысна ӳсни нумай хутлӑ ҫуртсенче 429 лифта улӑштарма, ялсенчи 20 клуба тӗплӗ юсама май парать. Ҫитес ҫул ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене ҫӗр пайӗсем уйӑрса пама пуҫлаҫҫӗ. Эпир паянхи кун ку бюджета поддержать тӑватпӑр, мӗншӗн тесен чӑнах та унта нумай вопроссене эпир предлагать решать тӑвӑнать. Эп каларӑм уже лифтсем пирки, унтан дети сиротсем пирки, вӗсен квартира парас пирки, ытларах парас пирки, многодетный семьесем пирки. Вот. Ҫавӑнпа та тата леш, мӗнле калас, старшее поколение поддержать тӑвас пирки уйӑрса панӑ укҫасем ӳснӗ пирки эпир бюджета тӑватпӑр. Хыснари укҫан 63 процентне социаллӑ тытӑма аталантарма ярӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне лайӑхлатма 28 миллиард ытла тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Экономикӑна аталантарма 16 миллиард тенкӗ, республикӑри адреслӑ инвестици программине пурнӑҫлама 13 миллиард ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.